Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», ишәзеиҭаҳҳәоит аинтерес зцу атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: аҵара ашықәс ахыркәшарахь инеит аԥышәарақәа раамҭа. Аҟәа Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа аиҭалхрақәа мҩаԥысит. 91 шықәса зхыҵуа аҵарауаҩ, абызшәадырҩ Раиса Гәыблиа аҭҵаарадырра лнапы шалакыц иалакуп. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳарзааҭгылоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Лаҵарамза 28 рзы Аҟәа Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа Жәлар реизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥысит. Араҟа иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа. Ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20 сааҭынӡа алхратә ҭыԥ аус ауан. Уажәазы араҟа абиуллетеньқәа рыԥхьаӡара мҩаԥысуеит. Амш иалагӡан уаҟа аус луан сколлега Дениза Гергиаԥҳа. Шәахәаԥш уи иазлырхиаз анҵамҭа. Алашарбагатәи аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иахьа имҩаԥысуеит аиҭалхрақәа. Адепутатрахь кандидатцәас иқәгылоуп Леон Гәыбаз, Наур Нарманиа, Џьансыхә Адлеиба, Иракль Чачхалиа, Ҭемыр Кәакәасқьыр. Ишәгәалаҳаршәоит, хәажәкыра 12 рзы араҟа ишықәгылаз зынӡа быжьҩык акандидатцәа. Урҭ рахь ҩыџьа аҩбатәи атур ахь инеит, Леон Гәыбази Наур Нарманиеи. Аха еицеиҟараны абыжьқәа ахьроуз иахҟьаны алхрақәа шьақәымгылаӡеит ҳәа иԥхьаӡан. Аабатәи алхырҭа ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхратә ҭыԥ асааҭ 8 рзы ишақәнаго еиԥш ашәқәа аатит. Акомиссиа алахәылацәа ирылшо зегь ҟарҵоит алхыҩцәа рус арманшәаларазы, аӡәк изеилымкаар абжьыҭара аԥҟарақәа еилырганы изеиҭарҳәоит. Зуалԥшьа анагӡара иааиз алхыҩцәа иазгәарҭон агәыӷра шрымоу Жәлар реизара абыжьбатәи ааԥхьарахь иқәгылоу акандидатцәа ҭакԥхықәрала рус иазнеип ҳәа. Ҳа ҳкандидат итәы ҳҳәозар, ишаҳдыруа еиԥш, ҳраион дахылаԥшуазароуп, хәыҷык ауаа дрыхәаԥшуазароуп, хәыҷы, нас, ара ирацәоуп ауаа, даара имаџьанны инхо, убырҭгьы ирыхәаԥшлатәуп. Ҳамҩақәагьы ишыжәбо, даара ицәгьоуп аныҟәара рмашьынақәа рыла. Убри зегьы, нас, еицҵаны зегьы дрыхәаԥшлар ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри азыҳәан зегьы ҳаауеит абра, абжьы раҳҭоит. Акандидатцәа зегьы рҟынтә анаԥшыҩцәа ыҟоуп, дара абжьыҭара шцо иацклаԥшуеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы араҟа алхратә ԥҟарақәа реилагара арбамызт. Алхырҭа ҭыԥ хада акомиссиа ахаҭарнакцәа ракәзар, рус еиҵахарада анагӡара иаҿын. Акомиссиа алахәылацәа иазгәарҭон ауааԥсыра рааишьа шыбзиоу. Иахьатәи аамҭа азыҳәан иаҳхысуа алхрақәа рҟны аиавка даараӡа ибзиоуп. Зынӡаск иҟоу асписок иалоу ауаа рҿынтәи иҟоуп 1599-к. Урҭ рахьынтәи 345 рыбжьы рҭихьеит. Ацхыраагӡатә списокқәа рҟынтәи 12-ҩык рыбжьы рҭихьеит. Арахь изымааиуа ыҟоуп ауаа, 47 аҩык ыҟоуп. Аурнақәа уахь рзышәышьҭи? Ааи, аурнақәа уахь рзыҳашьҭит. Аабатәи алхырҭа ҭыԥ хада ахԥатәи алхратә ҭыԥ аҿгьы ауаа рааишьа бзиоуп ҳәа азгәарҭон акомиссиа алахәылацәа. Ашьыжь асааҭ 8 инаркны 12-нӡа 20% алхыҩцәа рыбжьы арҭахьан. Аҭыԥ аҿы ҭынчроуп зегьы, еилагара ҳәа макьана акгьы ыҟаӡам. Араҟа итәоуп анаԥшцәа, изымааиуа рзыҳәан аурна рыманы ицеит, нас ачымазаҩцәа рышҟа, урҭгьы 26-ҩык ыҟоуп асиаҿы, убарҭгьы ашьыжь, нас ианалгалак иаауеит, уаха асааҭ 8 рышьҭахь рызегь еидкыланы иҳаԥхьаӡоит, сгәаныла зегьы бзианы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Алхрақәа рҿы абжьыҭара азин рымоуп 18 шықәса зхыҵхьоу дарбанзаалак Аԥснытәылауаҩ. Уаха асааҭ 8 рзы аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадақәа ирыҵаркуа алхырҭа ҭыԥқәа рышәқәа адыргоит. Дениза Гергиаԥҳа, Лилиан Марчанԥҳа, адырраҭара «Сабшалазы». Жәлар реизара апарламент ахь алхрақәа шымҩаԥысыз атәы еилаҳкаарц азы Ацентртә алхратә комиссиа ҳадҵаалеит. Дмитри Маршьан иаҳзеиҭеиҳәеит уи шымҩаԥысыз. Ҩымз раԥхьа аабатәи аҭыԥ хадаҿы Аҟәа ақалақь ахьаҵанакуа алхрақәа мҩаԥаҳгеит. Уа аҩбатәи атур аҿы ҩыџьа акандидатцәа еиҟараз абжьқәа ргеит. Убри азыҳәаны иахьа имҩаԥысуеит алхратә ҿыцқәа. Уа иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа. Иахьа асааҭ 8 рзы алхратә ҭыԥқәеи ҭыԥ хадеи аартын. Иахьа асааҭ 2 рзыҳәан уахәаԥшуазар, 30% ауаа рыбжьы акандидатцәа ирырҭахьеит. Акомиссиа зегьы хиоуп, уа еилагарақәа ҳәа макьана акагьы ыҟаӡам, иҟалаӡом ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар, иахьынӡаҳалшоз ала, ҳаргьы аконсультациа ҳасаб ала еиҿаҳкааит зегьы, уи аганахьала, актив ҳасаб ала алхрақәа мҩаԥысуеит. Аҵара шықәс ахыркәшарахь инеит. Ашкол хәыҷқәа иалырхыз рзанааҭ изҭало аҵараиурҭақәа, убри аан ирԥыло ауадаҩрақәа ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. 10-тәи абжьаратә школ сынтәа иалгоит 80-ҩык инареиҳаны. Дара зегьы азанааҭ алырххьеит, иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоугьы. Иҳәатәуп, 11-тәи акласс аҿы аҵара ианалаго инаркны дара иалырхыз азанааҭ ахырхарҭа ала хԥа-ԥшьба маҭәар рзы ҷыдала азыҟаҵаҩцәа рахь аныҟәара ишалаго. Сара сҭалеит Москва, азиндаратә факультет, финансовый университет, саиааит олимпиада. Сҽазыҟасҵон олимпиада. Хаҭала арҵаҩцәа рахь сныҟәалон ашкол ашьҭахь. Ҳара иаҳа инарҭбааны ҳҽазыҟаҳҵон. Уи азыҳәан ашкол исанаҭази арҵаҩцәа исанаҭази еиԥшӡам. Сара сныҟәон аматематикеи аурыс бызшәеи амаҭәарқәа рахь, насгьы афизподготовкагьы азыҟаҵара саҿын. Уа еиҳа ирҭбааны сахысуан уа. Ара ашкол аҿгьы адырра сырҭаз маҷӡам. Сара макьана сымҭалаӡац, сгәы иҭоуп аҭалара аиюнь анҵәамҭаз, макьана аԥышәарақәа сымаӡамызт, аха ашықәс зегьы инарҵауланы сҽазыҟасҵоит, химиа, биологиа рҿы ашкол ашьҭахь сныҟәоит, арагьы иҳадырҵоит, аха уа еиҳа инарҭбааны, избанзар уи еиҳа азанааҭ иадкыланы. Сара сҭалоит Ставрополь ахәышәтәратә институт ахьы. Сара сҽазыҟасҵоит абиологиазы, ахимиазы, аурыс бызшәазы. Сҭалеит Щепка ҳәа захьӡу Москватәи актиортә ҟазара афакультет. Азыҟаҵарақәа, сара саб дактиоруп азыҳәан, саби сареи ҳҽазыҟаҳҵон аҩны апроза, ажәеинраала, насгьы абасниа ҳәа захьӡу, убырҭ ҳҽазыҟаҳҵон. Ицәырҵуеит азҵаара, иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы аҵаҩцәа ашкол ирнаҭо адырра азхома ҳәа. Уи аҭак ҟаҵо, 10-тәи абжьаратә школ аҵара аҟәша аиҳабы Лариса Барцыцԥҳа илҳәеит, хазы иго маҭәарқәак рыда арҵаҩцәа рҿы аҵаҩцәа разыҟаҵара ахәҭам ҳәа ишазылыԥхьаӡо. Иҳамоуп ахәыҷқәа зынӡа рымацара, аушьҭымҭацәа уажәы ртәы ҳҳәозар, џьарагьы иныҟәаӡом. Рымацара аурок аҿы ироуаз, убарҭ рыла инеиуеит аԥышәараҿгьы, қәҿиаралагьы ирҭиуеит, ихҭалашагьы иҭалоит. Ицо апрограммала иҟазар, иазхоит. Даҽа программа уажәы иаазгар алшоит, аекономика афакультет ианҭало, иҟоуп убас амаҭәар «Основы экономики» ҳәа. Уи ашкол аҿы ҳара иаҳҵаӡом. Уи амаҭәар ҳазхымсо, уи ала аҽазыҟаҵара азин имоуп. Егьи абжьара, есыҽны ашкол дагымхакәа ахәыҷы даныҟоу, уи сара сгәаанагара ауп, зегьы дахьӡоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ашкол иалго аҵаҩы азыҟаҵаҩы иахь аныҟәара зыда ԥсыхәа амам акы акәны иазырыԥхьаӡо иалагеит. Убри аан иҳәатәуп аҭаацәа аҵаҩы хазы изыҟаҵара аԥара маҷымкәа ишахыршәаауа. Нас иаҳа иақәдыргәыӷуеит, убри аҽазыҟаҵара ада ԥсыхәа аӡам ҳәа. Аԥарагьы маҷӡам иршәу уахь, аԥара хшәааны. Нас убри дара, уи асистема ус ицеит ушьҭа, уи ҳзынкылаӡом ҳара, аха иаҳԥырхагоуп, аиашазын, ҳаҵаратә процесс, ахәыҷқәа рагхара даараӡа иаԥырхагоуп. Уажәы 11-тәи акласс аԥышәарақәа ҳамоуп, аҽазыҟаҵарақәа, убырҭ иаҳа игәыгәҭажьны, егьырахь аҽазыҟаҵарақәа иаҳа убрахь рхы зцо иалагеит. Арҵаҩы иџьабаа илаҟәхеит, егьи арепетитор итәы еиҳагьы иацнаҵеит. Сара еидыскылар сҭахым, уи иџьабаагьы иџьабаауп, аха арҵаҩы иџьабаа еиҳагьы имаҷӡам арепетитор тәы иаасҭа. Иазгәаҭатәуп, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо арҵагатә маругақәа рхархәаразы еиҳа ақалақьтә школқәа шракәу алшара змоу, егьырҭ араионтә школқәа раасҭа. Урҭ зегьы рыцхыраарала аҵаҩы иахәҭоу адыррақәа иоуртә иҟоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит арҵаҩцәа. Иахьа ҳара ҳазҭагылоу аамҭазы ҳара иҳамоуп арҵаҩцәа зхы иадырхәо аинтерактивтә ӷәқәа, ҳара иҳамоуп онлайн атәқәа, ҳара иҳамоуп Урыстәыла иҭрыжьу ашәҟәы ҿыцқәа, методикала аус рыдызуа. Иҟоуп зегьы ацхырааразы, мацара иҳагу дара ахәыҷқәа рымааироуп. Ҳзанааҭ убас иҟоуп. Илаҳҵаз шықәсык ала иуздырӡом. Уи цароуп хәышықәса, ԥсҭазаарагьы неир ҟалоит. Убысҟаноуп ианаҳбо, иарбан лҵшәоу иҳауз. Ҳхәыҷқәа анаауо, даараӡа иҳараку, ибзиоу авузқәа ирҭалоит. Иара убра ианнеилак, аҵара бзианы ирҵоит. Ҳара иҳауҳәахьеит, иҳауеит есымшагьы аграмотақәа, иаарышьҭуеит ашәҟәқәа, асалам шәҟәқәа, иҭабуп ҳәа ҳарҳәо аколлектив аҿы. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, сынтәа рҵара хдыркәшоит 60-ҩык инареиҳаны. Урҭ рахьтә ирацәаҩуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Дара ирҳәоит, ашықәс алагамҭазы хаҭалатәи азыҟаҵарақәа рахь аныҟәара ишалагаз, аҭаларатә ԥышәарақәа рҿы ирҭиуа амаҭәарқәа инарҵауланы азааҭгыларазы. Ҽазыҟаҵарахь сныҟәоит, избанзар уахь инарҵауланы иаҳа иаҭахуп, ашкол аҿы исоуа адыррақәа раҵкыс иҵегь еиҳаны исоуларц, акныбжьасыжьқәа соуп ианысзеилымкаақәо, убри азын азҵаара шьҭыҵит уахь аныҟәара. Сара уахь сныҟәоит обществознание, история. Еиҳау аҵараиурҭа сҭалахьеит, имҩаԥгаз олимпиадала, англыз бызшәа афакультет сҭалеит. Уи амаҭәар ашкол аҟынгьы ҳахысуан, аха сара сныҟәон азыҟаҵарахь, уи ҳәарада сҭаацәа аԥара хыршәаауан. Ашкол аҿы иҳарҭоз адырра уиаҟара иазхаӡомызт ауниверситет аҭаларазы. Сҭалахьеит МГИМО университет. Аха азыҟаҵаҩцәа рахь сныҟәар акәхеит, избанзар ашкол аҿы ҳазхысуа апрограмма убас иҵаулаӡам. Шьҭа узҭалозаалак университет уҭаларц азы азыҟаҵаҩцәа рахь уныҟәароуп. Арҵаҩцәа ирҳәоит, ахәыҷқәа ҷыдала азыҟаҵаҩы иахьаныҟәара ианалагалак ашколтә урокқәа маҷк ишгәыгәҭарыжьуа, уи ԥырхага дуны ишрымоу. Раԥхьа ашколтә ԥышәарақәа аҭаны анаҩс иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы азыҟаҵарақәа ирылагар акырӡа еиӷьуп ҳәа азырыԥхьаӡоит арҵаҩцәа. Аԥышәарақәа хыркәшаны, аттестат рнапаҿы иоун, аԥыхьа ишыҟаз еиԥш, нас анаҩстәи рҵара иацырҵо абас еиԥш ианыҟала, ахәыҷы агәаҳәара иамоуп, аҽазыҟаҵарагьы ҳаргьы ҳарманшәалоит, иара убри асистемагьы убрахь ихынҳәыр, убас иҳазыҳаԥхьаӡоит, убас еиӷьхап ҳәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥгаз «Аҳаракырахь амҩа» захьӡыз ашколқәа ролимпиада ала аҵараиурҭа иҭалахьоу рхыԥхьаӡара маҷым. Даргьы ирҳәоит уи азы азыҟаҵарақәа рахь ишныҟәоз. Сҭалоит аҳәынҭқарратә университет ахь, азиндырра афакультет. Сара аолимпиада салалан, уагьы сиааит, убри азы сара сҭалеит. Сырҵаҩцәа адырра ирацәаӡаны исырҭеит. Аха ашкол программа иеиԥшуп Аԥсны аҭоурых уа, аха азин сара убас исыздырӡомызт ашкол аҟынтә, уа сара зегьы исҵеит. Олимпиада мҩаԥысуан Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы. Уа сара салахәын, ибзианы аԥышәара сахысит. Даараӡа са сыгәдоуп уи апрофессиа алысхыз, иара педфак, педагогический факультет ахьӡуп. Аҽазыҟаҵарақәа рахь актәи амызқәа рҿы иалагаанӡа сҽазыҟасҵон, ибзианы сырхысит. Егьа ус иҟазаргьы, иахьатәи аамҭазы азанааҭ алхра иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара иагәыцәны иҟоу ашколқәа роуп. Араҟа аҵаҩцәа ироуа ахәыҷра иацу аԥхареи адырреи даҽаџьара иузышьҭымкаауа акакәны иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Раиса Гәыблиа арҭ амшқәа рзы 91 шықәса лхыҵит. Лџьабаа дууп аҵарадырраҿы, иахьагьы уи лнапы алакуп. Аҵарауаҩ ҳҭыхратә гәыԥ сасцәаны илҭан, шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. 1956 шықәсазы Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы раԥхьаӡа акәны иаадыртыз аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра алахәылацәа ируаӡәкхаз аҵарауаҩ Раиса Гәыблиаԥҳа лыԥсҭазаара зегьы азылкит арҵареи аҭҵаарадырратә усуреи. Иахьагьы уи лнапы алакуп. Уажәыгьы сызҿу инасмыгӡац атемақәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, ашьҭыбжьқәа, абри алфавит шышьақәгылаз ашьҭыбжьқәа ахьаанагаз. Аԥсабара ашьҭыбжьқәа рҟынтә иаауеит ҳәа убас иҟан агәаанагара, аха мап ацәыркит ақырҭцәа. Мап зацәыркыз уи ауп, ус аԥсабаратә шьҭыбжьқәа рҿынтә иаауеит уҳәар, ақырҭуа бызшәеи аԥсуа бызшәеи адыга бызшәеи еизыҟоу узҳәаӡом. Избан акәзар, аԥсабарақәа хазуп, еиԥшымкәа иазнеиуаз ыҟан. Генко, Иаковлев ҳәа абри ашьҭыбжь, аԥсабаратә шьҭыбжьқәа рҟынтә ишьақәдыргылт ҳәа зҳәоз. Убарҭ срыдгылеит сара. Дравторуп хыԥхьаӡара рацәала амонографиақәа, арҵагатә шәҟәқәа, арҵагатә цхыраагӡақәа, апрограммақәа. Аԥсуа-адыга бызшәақәа шеизааигәоу наукала ишьақәлырӷәӷәеит. Дбызшәадырҩуп, иахьа леихьӡарақәа рацәоуп, иус имариамызт 37-тәи ашықәсқәа зхьыӡыз ахәыҷы лзы. Фышықәса анылхыҵуаз лаб жәлар рхаҳәа дыԥхьаӡаны дыбжьадырӡит. Са сыԥсҭазаараҿы зегь реиҳа сгәы иалсыз, иуаманы исзыҟалаз саб иҭакра, 37-тәи ашықәсазы. Усда, ҳәысда, иарбанзаалакгьы аполитикахь дыҟаӡамкәа, атроцкист ҳәа дҭаркит. Усҟан иҭаркыз ҳара ҳқыҭаҿы 50-ҩык ҭаркит. Ҳара Ҟәланырхәа зегьы егьа акәымкәан ҳара ҳцуҭа. Фышықәса. Сашьа еиҳаб Жора дыбдыруазар акәхап, убри ҳаиҳабын, ашкол ахьгьы дныҟәон. Ну, первый, актәи акласс аҿы дтәан ҳаб даныргоз. Раиса Гәыблиаԥҳа лпрофессионалтә ҟазшьақәа реиԥш иҳаракуп лыԥсадгьыл ахь илымоу абзиабарагьы. Лара дыруаӡәкуп еицырдыруа аԥсуа шәҟәы знапы аҵазҩыз 130-ҩык аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Раиса Гәыблиа Қарҭ аҵара анылҵоз дырҿагылеит аԥсуа бызшәа Ибериа-Кавказтәи абызшәақәа ирхыԥхьаӡалоуп ҳәа зҳәоз ақырҭуа ҵарауаа. Теориала ишьақәлырӷәӷәеит аԥсуа бызшәа хызбызшәаны ишыҟоу, ишырзааигәоу абаза-адыга бызшәақәа. Иара уиадагьы еснагь патриотны лхы аалырԥшуан. Убра иҭалаз рызегьы аԥсуак, са сақырҭуоуп имҳәеит. Рызегьы, дара ирҭахыз уи акәын. Есымша иҳацәажәон, ақырҭуара зышәҭахыми, Сталин дуӡӡа имилаҭра шәара шәзықәҭасуеи ҳәа, ҽнак иҳазҳәоз ҳарҵаҩы, сара исықәкны ус лҳәеит, бара изыбҭахыми ақырҭуа бызшәа, ақырҭуара, амилаҭ ақырҭуара зыбҭахыми лҳәан. Уаҵәы аерманцәа Сталин иеиԥшу аӡә дроур, аерманцәа, аерман ҳәа ҳҽанаҳҵома сҳәеит. Абызшәадырҩы лгәы иалоуп ҳхатәы бызшәа ахархәара ахьмаҷу, иаҵаҽырбо иахьаламцәажәо аҿар аусбарҭақәа рҿы рхы иахьадмырхәо. Аурыс бызшәа анырра ӷәӷәа ҟанаҵоит. Аҵара змоу аурысшәа здыруа иоуп ҳәа абас агәаанагара ҳауеит, изакәу сыздыруам. Ицәажәоит урысшәала еиҳарак. Раиса Константин-иԥҳа дрануп хҩык аԥҳацәа, драндууп быжьҩык амаҭацәа, ирызҳауеит лмаҭацәа рыхшара. Дениза Гергиаԥҳа, Арина Гәахааԥҳа, адырраҭара «Сабшалазы». Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Карпов ихьӡ зху ашахмат школ аҿы имҩаԥысит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа рыбжьара ашахматтә турнир. Шәахәаԥш Адица Саӷариаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду агәалашәаратә мш иазкны Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Урҭ ируакуп иахьа Аҟәа ақалақь Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҿы еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа рыбжьара имҩаԥгаз ашахмат асразы атурнир. Уи иалахәын 10 командак рыхәмарҩцәа: Аԥсны иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база, Аҟәа ақалақь 10-тәи абжьаратә школ, атәылахьчара аминистрра аруаа, аҩнуҵаҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура ахадеи, аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рминистррақәа русзуҩцәеи ашкол хәыҷқәеи. Аусмҩаԥгатә аартуа Аԥсны ашахмат афедерациа ахада Константин Ҭыжәба еизаз зегь бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, ирзыԥшыз ахәмарраҿы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Мы хотим и надеемся, что этот турнир будет ежегодный и с охватом уже районов тоже. Уже постепенно начинается шахматное ядро, и они уже знают, что надо готовить шахматистов уже к следующему году. Ашахматтә турнир иалахәыз абыжьбатәи арратә база аруаҩ иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу атурнирқәа рымҩаԥгара аҿар рхәыцра шеизнарҳауа. Я сам шахматист, и это всегда интересно. Я считаю, что это очень хорошо, то, что вот так вот взяли, собрали, провели такое мероприятие. Считаю, конечно, стоит проводить. Атурнир мҩаԥысуан Швеицариатәи асистема ФИДЕ аԥҟарақәа инарықәыршәаны 12 тур рыла. Еицыхәмарраны иҟаз еилкаахон акомпиутертә кьаншьҭаԥсара иабзоураны. Аицлабра Урыстәылатәи атурнирқәа рыҩаӡара инарықәыршәаны имҩаԥысит. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Артиом Табариан. Уи иажәақәа рыла, макьаназ аԥҟара аилагара ҳәа акагьы ыҟам. Победителю 2 очка, ничья 1 очко и поражение, соответственно, 0 очков. И контроль времени 10 минут плюс 5 секунд до конца партии каждому участнику. Аԥсны аибашьра еилгеижьҭеи ашахмат асразы ари аҩыза атурнир уажәы ҩынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнак Борис Наҟәаԥиа. Шахматные соревнования командные — это новелла, которая происходит второй раз после военной Абхазии. Шахматы — это традиционный вид, всегда пользовался в Абхазии большой популярностью. И благодаря тому, что Федерация шахмат в лице его президента Тужба Константина Ильича, мы проводим очень много совместных таких шахматных мероприятий. Атурнир еиҿкаан Аԥсны ашахмат асразы афедерациа анапхгареи Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи рыбзоурала. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.